Jutro še enkrat. Dobro jutro. Mojstrica za jogo smeha in zdaj... Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. In zdaj se malo pofočkamo. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho. Rekli smo, ali je spontan ali pa zaigran smeh, nima veze, ker vsak smeh prinese pozitivne občutke in v nadaljevanju se potem vsi smejijo. Okay. In kaj smo veseli? Aha, okej. Romana, kar povej še, ker...